Proovi silga ka. Kas ta silga ka läheb? Let's see. Ei ole. No tead. Ilus. Ilus sinine on. See peab südame lähedal olema. Vahaku kift. Ja vaadake, me tegime varruka, et jätsime siniseks. Väga armas. On, on ja. Väga meeldib. Nice. Vaata, kui paras ma olen. Jaa, jaa. Tada! Väga hea. Ilus. Vau. Aitäh.